Nai joto ani khapni takte bu khokjongno tinini ani katal video lamsogo norok katal ngi tongkhangke ani channel subscribe khairdi tai ani video no nainani bagui norok ta pokdi salbrumno norok nai tongnai jadi tai norok ni bagui belai kheno nangkukmani kok thaitu phai tongo hani bagui ang tini ok kok no ang norok no porikha narnai norok kaham kha khnai tongdi puren sin paithak jora hamkrai naine rokhe bui bai borom khlaijago tamokhe hamya naine rokhe hamya no mano ke khabani takte bu khokjong tini norok oro srai no norok khnai mankana hamkrai naine rokhe bui bai borom khlaijago ke khabani takte bu khokjong jung tini oro wansugui naithai norok wansugui bo naidi tabuk je borok ni hamkrai nai tongnai je borok ni hamkrai khai tongnai borok borom bo mano tei borom bo khlaijago ke nainadi tini bubagra bo busuk jor tikhe borok ni bagui hani bagui dophani bagui bo kaham khlainani thangai tong hingke bo tini o jorao busuk jor tikhe bo borom manui tong abo norok no sai mano ke norok se busuk jor tikhe borom ma khlai kahani bagui no tini oro kaitor bo saka chungno norok bo hamkrai nainai rokhai wngdi ke nung bo kaisa hamkrai buini kaham khlaina thangdi buina hamya khlaina ta thangdi hingkor tamsaba tamokhe hamya khlainai rokhe hamya no mano nung hamya khlaina thangka nung hamya ni phol no manai hingke nung kaham khlai tongkhake nung kaham ni phol no manai khabani takte bu khokjong hingke tini kaitor no oro saka nung buini bagui kaham khlaike nung main borom khlaijaknai nung kaham himjaknai borok rok bai nung judi soino hamya khlaina thangkake nung hamya no phol manai nung bui bai hamya no sajaknai afurke nung hamya sajamang nung joli tinai afurke kahani bagui no khabani takte bu khokjong abono chini onek wansuk tai jono kaitor saka hamkrai naine rokhe bui bai borom khlaijaknai tamokhe hamya naine rokhe hamya no mano kahani bagui norok nang hanya hai taisa oro ma porikha norok kaham khe bujidi sidi asukno jotona hambai।